Nyob zoo nawb kuv tus phooj ywg hmov thiab tshua, phooj ywg nyiam qaib dib thiab qaib qus na. No yog kuv ib co me nyuam qaib qus txuam ob na, tso tus lau qaib poj qaib qus txuam ob na. Qus zoo kawg nkaus li. Tus lau qaib poj uas tij laug ib tug lau qaib poj, qaib qus txuam ob ntawd kuv nqa coj los tso. Laib kuv tsis tau thaij laib tus lau rau nej saib na. Li no twb loj li no na, daug laib muaj tsib rau tus ces cov neeg thov ib leeg ib tug ib leeg ib tug coj pem yug lawm na. Ces tshuav plaub tug li no xwb. Tus nthuav tis xwb xyov puas yuav ciaj li lawm. Tau ntxov dhau lawm. Taws cov qhov muag teeb liab liab no rau nyuam qaib mas sov kawg kiag nkaus na. Taws cov qhov muag teeb liab liab no rau nyuam qaib mas sov kawg kiag nkaus, nyuam qaib mas tsum rhi xwb na. Tsis paub cia seb puas muaj tib tug. Tam sim no tseem me me xwb ces tsis paub xyov poj los lau li. No no ces nyuam qaib ces npav pw hauv xwb nawb tsoom phooj ywg nawb. Ces lwm hnub loj seb quas zoo li cas no ces kuv mam li thaij rau peb saib nawb. Zoo nkauj kawg cuag nyuam qaib qus xwb na, nyuam qaib qus txuam no, qaib qus txuam tau ob no mas zoo nkauj kawg kiag nkaus li. Li ntawd nej cov phooj ywg na, nyob zoo nej sawv daws na.